Howwidi und tschüss, wieder zu Minecraft. Ihr werdet euch vielleicht wundern, warum und wieso ich so vielleicht so dastehe. Ich hab eigentlich schon Folge aufgenommen. Es is grad mit alle Folgen, die wo heit rauskommen, hab ich eigentlich schon aufgenommen gehabt und hab's nochmal machen müssen, weil keinerlei Sound, wo da war. Und deswegen wundert euch jetzt nicht, warum da kein Berg mehr is. Ich hab den Berg in der letzten Folge, also eigentlich in der heutigen Folge abgetragen. Deswegen machen wir da jetzt weiter. Dann haben wir wenigstens was geschafft. Innerhalb von einer Folge den ganzen Berg abgetragen. Wenn wir bloß einmal was abgetragen haben. So, jetzt mal. Ja. Machen wir jetzt einfach so. Kann ich jetzt sowieso nicht ändern. Aber dann is es halt jetzt so. Dann haben wir uns schon ein bisschen Folgen gespart an dem Punkt, mehr oder weniger. Dann können wir das da weg da. Das. Und dann werden wir einfach mal drüben die andere Schlucht noch zumachen. Ja, also ich weiß nicht, wann's das letzte Mal war, dass da irgendwas nicht so funktioniert hat, wie wir's eigentlich immer gemacht haben. Ich hab eine Sache umgestellt und hab's dann vergessen und hab dann vor lauter nicht Hirn einschalten und nicht nachdenken drüber, hab ich's dann nimmer bemerkt, dass natürlich is. Ich bin mir grad nicht mal sicher, ob die letzte Folge Sound gehabt hat. Weil ich hab jetzt noch nicht mal nachgeschaut, weil ich glaub, ich darf sonst einen Vogel kriegen. Es is, ich weiß auch nicht. Irgendwas is anscheinend grad, da hab ich anscheinend nicht gescheit aufgepasst und dann hab ich hauruck, hauruck irgendwie und schnell, schnell, ah, ich muss noch das. Weiß nicht. Kann sein, dass die letzte Minecraft-Folge gar keinen Sound gehabt hat. Und ich das kann's nicht mehr sagen. Weil ich einfach das so selten schau. Da haben wir da einer. Was haben wir da her? Genau, da muss ich euch noch zeigen, was ich noch bastelt hab in der Zwischenzeit. Fällt mir grad wieder ein, deswegen hab ich ja Eis gehabt. Ich hab bis einmal hier in die Ecken jetzt Eis reingemacht, also innen. Da wo ich mal gesagt hab, ja, vielleicht machen wir da irgendwie noch was. Das hab ich jetzt einfach mal reingemacht. Das hab ich mal nebenbei gefarmt und gemacht. Einfach weil mich das gestört hat, dass da vielleicht ebbs nicht rein kann oder dann der eine Kaktus oder so, was halt dann da rausfällt, nicht in die Farm reinkommt und deswegen funktioniert's dann nicht und lauter so Späße hab ich dann drüber nachgedacht. Und wenn ich sag, ich mach das mal so nebenbei, mein Gott, da is das jetzt nicht so die Dramatik für mich. So. Süwwerli. Dann gehen wir da vor, sammeln wir da ein. Jetzt die Frage, wie weit gehen wir da jetzt runter? Müssen wir schon einen Punkt finden, wo wir ein bisschen breiter dann wieder werden. Okay. Perfekt. Da dät ich erstmal sagen, macht ma die Kontur da jetzt. Oh, das war jetzt fast schiefgegangen. Macht ma die Kontur da jetzt erstmal sauber. Dann wissen ma ungefähr, wie weit dass ma abtragen müssen. So. So. Oh, das heißt, mir brauchen dann wahrscheinlich auch noch Glas, weil ich ja weiter unten gar kein Glas mehr benutzt hab außenrum. Hey, aber ich dät dann auf der Höhe bleiben, dät ich jetzt mal sagen. Aber ich merk schon wieder, aus irgendeinem Grund ist dieses First Person jetzt halt so komisch, wenn ich das auf der Größe spiel, dass man da echt schlecht wird. Ich hab das in der letzten, also in der eigentlich jetzigen Folge erwähnt, dass mir irgendwie so schlecht wird, wenn ich jetzt Minecraft spiel. Aber ich hab das davor noch nie gehabt so. Deswegen schreibt's mal bitte mal in die Kommentare, ob's euch da auch so geht. Wenn ihr jetzt ein paar Tage oder so mal nicht gespielt habt, irgendwie in First Person irgendwas. Dass euch dann ein bissel ein Magen umdreht. Vielleicht ist es einfach bei mir durch einen größeren Bildschirm vielleicht. Keine Ahnung, ich kenn mich da jetzt nicht so aus. Aber das ist schon weird irgendwie. Vielleicht ist es einfach, weil ich müde bin. Kein Plan. Deswegen werd jetzt halt erstmal Endzone dann ausfallen. Dafür kommt dann ein neues Let's Play nach Dishonored, da das gestern vorbei war. Was ja relativ schnell gegangen ist, hat mich eh gewundert. Ja. Die Endzone fällt dann erst einen Tag mal aus. Das mach ich dann morgen, nehm ich das dann gleich noch auf. Also heut eigentlich. Und dann geht's da auch wieder weiter. Aber da muss jetzt erstmal das an Tag ausfallen, weil ich kann nicht jetzt nochmal alles aufnehmen. Mir ist jetzt schon nicht gut beieinander. Und es ist ja immer noch Hobby. Ich hab übel Bock drauf. Ich find's ja immer noch mega geil. Aber durch das, dass ich jetzt vorher meinen Ton nicht aufgenommen hab, bin ich schon ein bissel pissy und so und dann wieder alles so irgendwie machen und dann, also ich weiß ja jetzt wieder, bin ich ein bissel mehr drin wieder, weil ich jetzt ja länger nicht aufgenommen hab, aber das ist, wenn du jetzt dann so viel redst auf einen Schluss, dann weißt du auf einmal auch nimmer, was du sagen sollst. Also, erstmal das eine ausfallen, dann kommt um 3:30 kommt dann das neue Let's Play. Das hab ich jetzt auch schon aufgenommen, das muss ich bloß noch rendern, dass das dann uploaden kann. Boah, das ist echt komisch. Das ist richtig unangenehm, dass mir da so ein Magen irgendwie so umdreht. Das hab ich noch nie vom Aufnehmen oder so, oder vom Spielen gehabt, dass mir dann so Ding gegangen ist. Vielleicht mal. Und dann bin ich aber einfach off gegangen oder so. Weil's mir einfach dann wurscht war. Und prinzipiell ist mir ja eigentlich wurscht. Aber ich möcht auch schon mal sagen, wieso und weshalb es ausfällt oder so. Und das ist halt Minecraft immer am praktischsten. Dem her, vor allem die 9 Minuten jetzt, oder die 10 Minuten, die haben sich jetzt angefühlt für mich wie 20. Weil mir die ganze Zeit so leicht schlecht ist. Und ich die ganze Zeit einfach bloß drüber nachdenke, so, nicht kotzen, nicht kotzen, nicht kotzen. Und es hilft dann nicht, dass ich irgendwie trink oder so. Es kommt langsam so leicht kalter Schweiß oder so. Ey, weh, ich wär krank, ich sag's euch. Ich sag's euch. Wenn ich jetzt krank wär, dann, ey, da, hey, wirklich. Dann Braucht sich meine Arbeit koaner wundern, warum ich net komm. Wenn immer die meisten Leit krank in die Arbeit gängen, is es aa so was. Wenn ma krank is, bleibt ma dahoam. Ganz einfach, egal was für Position dass ich zum Beispiel bin. Un wenn mir der Saftland gheert, dann komm ich trotzdem net. Ma muss aber als gutes Vorbild vorangehe, ey. Un net dann so, ich muss des un des. Scheißdreck muss ich, Alter. Wenn ich krank bin, muss ich gsund sei. Dass ich meine Angestellten net ansteck, Alter. Dass vielleicht dann gar koaner kommt irgendwie. Weil alle krank wären un dann hast du das Gschiss da, weil koaner mehr kommen kann. Oder arbeiten an sich kann. Da. So. Einmal einsammeln. Perfekt. Boah, ey, das is echt unangenehm für mich. So, ich weeß, mir machen mal e richtig kurze Folge, weil ich kann so net aufnehmen. Mei Anfangs zieht er noch. Un das is gar net geil. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Sorry, dass es halt so kurz is, aber ich kann einfach grad net. Das is, ich möcht jetzt aa net das noch weiter ausstrapazieren. Lieber möcht ich dann wieder clean da, also clean, warum clean? Möcht ich einfach ohne irgendwie, dass mir schlecht is oder so, dass ich net gut beinannt bin, da sitzen un gscheit aufnehmen können. Also bis morgen, habe die Ehre. Ciao, ciao.